адамаш шайн хазачу гӀиллакхашца, гӀуллакхашца хаздеш ду вайн дахар. Уьш дуьнен чуьра дӀакхелхича яха юьсу цӀе, уьш буьсу нехан эсехь, дагалецамашкахь. Шайн дайшкара дуьйна схьабарх хӀорш дуй. Шамхан суна, цо белхаш беш, Урус-Мартанехь, гӀалахь волчу хенахь дуьйна дика вевзина вара. ХӀо юьрто дона депутат хаьржина а вара и Верховный Совете дона. ЧӀогӀа юьртан гӀуллакхаш хьашташка хьожуш, юьртан дона оьшучунна даимна дӀахӀоьттина, даимна шен комаьршаллин куьг эр ду-кх вай, кховдийна лаьттина вара иза а, цуьнан доьзал а. Къаьсттина дона, и бакъ дуьнен дӀавахана Шамсудди, иза а, Дала гечдойла царна. ТӀаккха вай нохчий олуш цхьа иштта кица санна хӀума ду-кх дона. Бода дӀабаьлча седарчий гучудовла, бала тӀебеача къонахий гучуболу аьлла, оцарех бара и ЯкубовгӀар. Вайн дайша олуш хилла: дика нах цкъа а леш бац, церан диканаш мел деха. Иштта церан могӀарехь ву вайн турпалхо, Нальчикера шурин комбинатан генеральный директор хилла волу вайн махкахо Якубов Шамханан кӀант Шамсудди. Вайн махкахь евзина ца Ӏаш, махкал арахьа шуьйра евзара цуьнан цӀе. Тахана иза ваьхначу Бердкел юьртахь бовхачу безамца дуьйцу цунах лаьцна. Якубов Шамсудди хӀо юьртахь Ӏийна а вара, ваьхна а вара. Ткъа тӀаьхьарчу ханна цуьнан Ӏар-вахар Москвахь делахь, делахь а дукхах йолу хан хӀо юьртахь яккхуш вара и. ХӀо юьртахь оьшуш болчу нахана оьшуш долу хӀума шадерг латтош вара. Шамсуддин суна тӀехьа гуш йолу хьуьжар Шамсуддин ю, 300 меттиган. ХӀинца среднем тахана цигахь доьшуш ерг 200 стаг сов бераш ду. Дайн оьзда ламасташ, бусалба дин сийлахь ду муьлххачу нохчочунна. ТӀекхуьу къона чкъор гӀиллакхехь, ийманехь кхиор массеран а лаам бу. Иштта цу тӀедоьгӀна шен юьртахь беркат алсамдалийта, бераш Ӏилманехь совдовлийта, дайшна а, наношна а уьш муьтӀахь хилийта, махкана пайде хилийта, шен харжахь хьуьжар йойту Шамсуддис. Хьуьжарехь мутаӀеламнашна хьоьхуш болчарна алапа а хӀоттийна. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ХӀара хьайиллинчхьана дуьйна, хӀинца 8 шо хан ю, иштта аьхка июне хьаяллар нисделира хӀара. Цу хенахь дуьйна хӀокху хьуьжаран мел оьшуш долу хӀума, тӀаккха хӀара ялар, яра цул а хало ду кхидӀа хьуьжар дӀакхехьа. Яра дац, атта делахь дӀакхехьа хала ду. ТӀаккха кхузахь тхо пхиъ хьехархо ву, тӀаккха божаберийн кхо класс ю, зудаберийн ши класс ю. ТӀаккха дуьххьара хьайоьллучу хенахь 300 герга мутаӀелам вара. ТӀаккха иштта 200-нал сов кхин охьа а ца долуш, иштта хӀокху шерашкахь 8 шарахь хьайогӀуш ю хӀара. ТӀаккха иштта иза вай тажвида и кхо курса и чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шена кхидӀа Ӏама лууш верг, лугӀат ялахь, фикъхӀ далахь, нахьв, сарф далахь, иштта Ӏилманаш Ӏамо аьтто бу кхузахь, и хьеха уровень йолуш хьехархой бу кхузахь. ТӀаккха иштта хӀокху хьайиллинчхьана дуьйна кху хьуьжаран оьшуш долу цхьа а хӀума, тӀаккха цхьа и кхачам бацар доцуш, тӀаккха жайна далахь, оцу берашка оьцу жайна дац, тӀаккха жайнаш латтош ду, тӀаккха хьехархошна алапа латтош ду. ТӀаккха Шамсудди, Дала декъал войла, иза ша дин тӀе а гӀерташ, шен доьзал дин тӀе а гӀертош, динехь нисвала а гӀерташ вара, тӀаккха дешна нахе, Ӏелам нахе ша лелош долу хӀумангахь хатта а хоттуш, иштта дӀавуьйтуш вара иза. ТӀаккха цуьнан чуьра дуьйна хьа ца хилча, и хӀума хила йиш яц, тӀаккха дас-нанас шен доьзална чу диллинарг хуьлу, тӀаккха церан да Шамхан, Дала декъал войла, иза хӀокху юьртана чу са диллина, юьртана шегара далуш долу гӀо-накъост хьалха дуьххьара маьждигаш дан бакъо яьлла, совет Ӏедал духуш хенахь, цу хенахь дуьйна маьждиг далахь, кхидолу юьртахошна оьшуш долу хӀума далахь, ша оцу шен доьзална масал а гойтуш, тӀаккха шен чохь и хиларе терра, иштта и шен дас дӀакхехьа болу некъ дӀакхоьхьуш, и кхин ваша хьавогӀуш ву. Якубов Шамсудди шен комаьршаллица везавеллера массарна а, цомгуш болчу дархошна а, таро йоцчу нахана а ахчанца гӀо лоцура цо. Мискачу нехан лазамашна тесна битина кӀант вацара Шамсудди. Иштта юьртахь таро йоцчу кхаа доьзална шен чоьтах хӀусамаш а эйтира цо. Шамсуди со юьртахь некъ безачохь некъ буьллуш, хи дилла дезачохь хи а дуьллуш. ТӀаккха светаниг сан гӀо дан дезахь, светана гӀо а деш, оцу тайпана массо а нехан хьашт кхочушдеш хьавеана вара Шамсуди. Оцу Шамсуди таханлерчу дийнахь хӀокху юьртахь гӀийла долуш, иштта цхьа семьяш яра-кх. Царна хӀинца суна хууш дерг, оцу балехь бисинчу берашна кхоъ цӀенош дина цо. Церан кертахь долуш долу хӀума шадерг то а деш, нийса а деш, кхетий? ТӀаккха хӀора шарахь оцу гӀийла дисина берашна закат даккхара цо. Даккха ма-деззара вай дешна наха ма-баххара. И церан хьашташка массаьрга а хьожуш вара и. Вай паччахьо элира, и шайн дай Ӏийна лам чуьра меттигаш дӀа ма тийса, цига дола де цу метте аьлла. ТӀаккха цо и аьлчи, тхоьца а дага а ваьлла, Пешхой-лам, цигахь доккха маьждиг а дина цо, бӀов йина цо. ТӀаккха чохь а дӀасабоьлхучарна чохь буьйса яккха меттиг йина цо, садаӀа меттиг йина цо, чӀогӀа нийса кечйина цо и меттиг. ТӀаккха и санна долу хӀумнаш дуккха а ду таханлерчу дийнахь Шамсуддис дийна. Ша хьал долуш ву аьлла куралла яцара Шамсуддин даг тӀехь. Массаьрца велавелла, векхавелла вара иза. Ӏеламнаха олуш ду-кх, мискачу нехан доӀанаша хьал долчу нехан комаьршалло латтош ду вай дуьне. Ткъа сагӀица чӀогӀа дика болуш, сагӀица биснарш хӀокхеран тӀаьхье а, массо а меттехь урам балахь а, школа ялахь а, хьуьжар ялахь а, больница ялахь а, некъ билларца далахь а, ток, газ ялоца далахь а, гӀийлачу мискачу нахе хьажарца, церан хьашташ кхочушдарца, цӀа дечунна цӀа деш, дуккха а дара-кх уьш дийца, Ӏаламат дукха ду хьуна. Шайгара диканиг бен ду хьуна нахана хилла, диканиг бен ала дац сан хӀокху наха, хӀокху Якубо. Тахана республикехь кхиамца кхочушъеш ю дешаран хьокъехь йолу къоман проекташ. ТӀаьххьарчу масех шарахь федеральни кепаца йогӀуш дуккха а школаш схьайиллина вайн махкахь. Уьш схьаелларца вай дӀайоккхуш ю регионан дешаран системехь ира лаьтташ йолу проблема кхаарашехь дешар. Иштта Бердкел-Юртахь керла дешаран шо дӀадолалуш схьайиллина 720 дешархочун меттиг йолу йоккха школа. Юьртдас Эдиев Ӏумара билгалдаккхарехь, цуьнан юьртахоша доккхачу хазахетарца къобалдира школа Якубов Шамсудин цӀарах хилар. Вай ма-гарра, хӀара хьайиллина йолу школа 725 шо доьду школа ю хӀара. ХӀара хьаеллар, хӀара шадерриге паччахьан беркат ду. Паччахьан беркат, алхьамдулиллахӀ, ду хьуна, хӀокху махкахь, махкара арахьа лелаш ду хьуна. Ша гӀийла стаге, миска стаге хьожуш хиларе терра, цаьрга хьожуш волу хӀокху юьртахь ду хьуна, шех беркат а долуш, Шамсудди гӀийлачунна а, мискачунна а, юьртана а шега далучу кепара гӀо а деш, хьавогӀуш волу Шамсудди, ша лерам а бина паччахьо хӀара школа хьаеллар хьуна, цуьнан цӀарах хьуна доккха беркат ду хӀара ду хьуна. ХӀокху юьртан цӀарах Дела реза хила ала луур дара суна паччахьна ду хьуна. ТӀаккха Шамсудди ша ду хьуна, баккъалла а ду хьуна, гӀийла стаге, миска стаге хьожуш вара ду хьуна. Къаьсттина ду хьуна, беркат ду-кх тхуна хӀара Шамсуддин цӀарах хилар ду хьуна. Тхан юьртахойн цӀарах ду хьуна, баркалла, Дела реза хила олу мехкадена Рамзан Ахматовичана. Дала шедоь дойла цо мел лелош дерг, цо мел хьоьгуш долу гӀа ду хьуна. Дела реза хила цунна. Республикан куьйгалло Нохчийн Республикан Ӏилман-дешаран хьарамехь оьшуш долу дерриге а хьелаш кхоьллина дешархошна деша, Ӏилма Ӏамо. Школехь хаарийн бух буьллу, цунах пайда оьцуш лела вай дахарехь. Оцу хьокъехь доккха баркалла ала догӀу Нохчийн Республикан куьйгалхочунна, вайн мехкан дена Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзанна, билгалдаьккхира шен тхоьца хиллачу къамелехь хӀокху школан хьехархочо Элхаджиев Ӏелас. Уггар хьалха вайн мехкан ден Кадыров Ахьмад-Хьаьжин кӀентан Рамзан-Хьаьжин беркатца ду хӀара школа хьаеллар, хӀокху школехь долуш долу ниӀмат. ТӀаккха хӀокху школехь дерг ала лаьа суна, советан Ӏедалан школехь дешна ву со. ТӀаккха цу школехь хилар физика лаборатори, хими, биологи лаборатори хилар, хӀинца технологи олу, цу хенахь труд урок алара цунах. Цу чохь цхьаъ-шиъ станок хилар. ХӀинца хӀокху школе технологи хьаяийтина йолу станкаш, уьш заводан цех чохь дерг ду хӀокху школехь. Оццул дика гӀуллакх долуш, дика хьал ду станкаш дӀахӀиттийна. ТӀаккха физкультура шиъ зал ю, шиъ зал. ТӀаккха суна гина а дац циццалц, кхул тӀаьхьа хӀинца хиг хир ю уьш. Оцу физкультура Чохь оцу берашна гантелаш тӀе кхаччалц ша долу хӀума хьадеана охьадиллина долуш ду. ТӀаккха физика, хими, биологи лаборатореш хьаеана дӀахӀиттош ю. Бераша дешчхьанний хӀокхарах баккхий Ӏилманчаш хир болуш тахана хьал ду хӀокху школехь дерг. Иза вайн ма-аллара куьйгалхойн беркат царний ду. ТӀаккха хӀара школа тахана хӀокхуьнан цӀе тоьхна Шамсуддин цӀарах ю хӀара школа. Оцу Шамсуддих ала лаьара суна, сайн юьртахо ву иза. ХӀара Шамсудди, Дала къинхетам бина, дуьненан рицкъа шена тӀе а дерзийна, дуьненан рицкъ долуш хьал долуш вара хӀара, тӀаккха шен дегахула охьа. ХӀара Шамсудди бахьанехь доккха беркат даьлла хӀокху юьртара нахана, хӀокху юьртара нахана дуккха гӀо дина ву хӀара. Хьехархойш массеран цӀарах, директор, завучий, хьехархой, массо а белхалой цӀарах ала лаьа суна. ТӀаккха вай мехкан дена, хӀокхахь куьг мел тоьхначунна Дела реза хуьлда массарна а, веза а сийлахь волчу Дала диканца бекхам бойла царна массарна а. Билггал хьехархочух боьзна бу вай тӀекхуьучу чкъуран дахаран новкъахь хин болу кхиамаш. Школан директор Эльмаева Элиза тешна ю, Якубов Шамсуди санна шайн юьртан, махкан пайдехь болуш, нохчаллехь буьззина бакъболу патриоташ шаьш кхиор хиларх. БердкӀалара бахархойн массарна доккха дозалла ду таханлера хӀара хьайиллина йолу ишкол Якубов Шамсуди Шамхановичан цӀарах ялар. Бакъдерг ала деза, и вевзачара, цуьнца цхьаьна гӀуллакх Ӏиттаелчара дика кӀант ву бохуш, ша дика цӀе йоккхуш, дика цӀе йитина цо шена. Мискачарна, гӀийлачарна гӀо деш, нехан хьашт кхочушдеш. Даггара баркалла ала лаьара Рамзан Ахматовичана, цо иштта цунна терго а йина, хӀара школа цуьнан цӀарах хьаялийтар. Рамзан Ахматович ву ша нахана гӀо деш массо а хӀуманна тӀехь. Тхан хьовсур ду тхайх тӀекхуьуш долу хӀара чкъор. Иштта яхь йолуш, доьналла долуш, оьзда а болуш, шен къоман пайдехь а болуш кхио. Даггара баркалла ала лаьара тхуна, хӀара школа цуьнан цӀарах ялларна, цо бина дика белхашна терго ярна, кху тӀехь дакъа мел лаьцначарна Дела реза хуьлда. Якубов Шамсуди хӀокху юьртан вахархо вара. Цо доккха гӀуллакх дина юьртахошна, хала бохкуш болчу миска нахана дуккха а гӀо дина ву иза. Цундела цуьнан цӀе хӀокху юьртахь массарна а хууш ду, вевзаш вара, везаш вара. Вай мехкан дас оцу Шамсудин лерам а бина, цуьнан цӀарах тиллина цо хӀокху школан цӀе. Цундела суна а, тхуна массарна а дозалла хета-кх цо и тиллар, и Дела реза хуьлда цунна. Якубов Шамханан кӀант Шамсудди вина 1961-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн ССР-н Хьалха-Мартан-Юьртахь. 1987-чу шарахь дашо медаль чекхъяьккхира юккъера ишкол. Шайн тхоьца хиллачу къамелехь цуьнан хиллачу хьехархоша билгалдаьккхира, иза доьшуш волчу хенахь шен нийсархо къаьсташ вара. Шамсудди кхечу берашна юкъахь къаьстина вара цхьа шен, оьрсийн маттахь аьлча, любознательность олий, массо а хӀума хаа лууш, кхета лууш, тӀаьхьакхиа лууш, хӀинцалера тхан педагогическим языком аьлча, метапредметный знанеш дика яра-кх цуьнан. Функциональная грамотность олу вай тахана оцу хӀуманах. Иштта и хӀуманна стенна пайденна ду и, муха применить дан йиш ю и хӀума бохуш, иштта и интерес хуьлура цунна. В основном классехь лидер ву ала мегар долуш кӀант вара и, истори интересоваться деш вара, религи интересоваться деш вара. Иштта и хӀуманаш цхьацца вопросаш лора цо, тӀаккха и вистхуьлучу хенахь цхьа хаалора-кх хьуна. Бераш цо хӀинца Петимат Арбиевна алара цо, ПетӀмат Арбиевна олий, нохчийн маттахь мел а цу тӀе догӀий алара цо. Цхьа добрый, адамаца дика, цхьанний вон хӀума дийр доцуш, цхьа обидеть вийр воцуш, иштта кӀант вара-кх Шамсудди. Шен ден хила хьакъ долуш кӀант вара-кх и. Цуьнан да вара юьртахь массарна а вевзаш, лоруш, сий долуш да вара. Иштта и кӀант а вара-кх, и санна чӀогӀа тхуна цатам хилар, холча а хиттар, и ший и дӀа а велар, и цамгар бан делахь, вай карахь хӀуманаш дац, уьш цамгар Делан карахь ю. Валар Делан карахь ду, Дала декъал бойла уьш. 1987-чу, 1999-чу шерашкахь баьхалле декхар кхочушдеш, эскарехь гӀуллакх дира Шамсудис. Ӏилманехь лакхенаш яьхна ца Ӏаш, спортехь яккхийтира цо шен цӀе. Иза дзюдо классике латарехь кандидат спорт говзанча вара. ХӀусамнана ялийна, нохчийн оьздачу гӀиллакхехь, ийманехь ялх доьзалхо кхиийра. Шайн дас хьехна некъ дӀахьош, лакхарчу дешан заведенешкахь деша а доьшуш, шайн доьзалан гӀуллакх а, болх а нийсачу хоржахь дӀабахьа кечам беш бу уьш. Шамсуди, Шамал, Шамалхан а догӀуна, хаза нехан санна догӀуна, шайн дас лелийна болу некъ хьа а лаьцна догӀуна, сагӀийца дерг, гергарлоца дерг, гӀийла стаге хьажарца а догӀуна, хаза нехан санна цу тӀехь терго еш дӀабоьлхуш бу. Шамсуди вайна ма хаъара догӀуна, кхалхар хилла, цунна а Дала гечдойла, Дала декъал войла везан Дела. Тахана Шамсуди догӀуна лаьцна а, ала а, дийца а шорта ду, хӀунда аьлча догӀуна Шамсуди дехьа-сехьа а хаза нехан санна чӀогӀа вовзуш ву. Вовзар муха ду догӀуна? Шен къонахалла а, шен дикалла а, шен хаза гӀиллакх гойтуш, массанхьа а чекхваьлла иза. И вовзар бахьана дуьйцур дара ас таханлерчу дийнахь догӀуна. Тхо хьаьжцӀа дахана дара тхо догӀуна, тхо дикка дуккха а нах дара цу палати чохь догӀуна. Иштта мичара вуй дӀасас аьлла, хьахийча догӀуна, иштта БердкӀалара ву аьлча, цхьамма а, шимма а Шамсуди аьлла, цӀе яьккхира цуьнан догӀуна. ЦӀе яьккхинчу хенахь догӀуна, дехьа угалехь Ӏаш вара цхьа воккха стаг. Цо элира догӀуна, велха а озавелла, Шамсуди санна волу кӀант хир вуй теша аьлла догӀуна. АллахӀ Дала догӀуна, мел воцчу а догӀуна, Шамсуди санна болу кӀентий кхиа бойла аьлла догӀуна, иштта и тидаме лоцуш догӀуна, чӀогӀа догӀуна, цуьнга хьаьжчух тера а дара иза, церан гӀуллакхе хьаьжа ца хиллехьара, оцу кепара дагалазам боцуш вист хир вацара аьлла хета суна догӀуна. ТӀаккха кхин а, кхин а вист хилар, хилар цигахь догӀуна. ХӀунда аьлча Шамсуди хӀокху махкана а догӀуна, вовзуш а волуш догӀуна, яхь йолуш, юьхь йолуш, ша лара а лоруш, нах нахе ша ларийта а хууш догӀуна, кӀант вара, Дала декъал войла, Дала шен хӀусамехь воккхаве войла иза догӀуна. Шамсудис шен дегара схьаэцнера къинхьегам безар, хьарам-хьанал къастар, нахаца кӀеда-мерза гӀиллакхе хилар. ХӀара с 2015 года хьайиллина сад ю, Шамсудис схьайиллина вара. Шамсуди вевзаш вара. Юкъахь гергарлонаш долуш дара тхо, Дала декъал войла иза. ХӀара цунах даьлла беркат ду. Белхан меттигаш ю кхузахь. Стом хьабоккхуш ду тхо. На местном рынке реализация ю тхан. Тайп-тайпана стоьмаш ду тхо кхузахь. Ӏаж берг, кхор берг, камс, туьрк, хьача иштта. Тайп-тайпана ю. 3 гектар герга территори тӀехь. Дала мукъалахь кхин расшириться дан планаш йолуш ду. Юьртахь хьан иштта болх хилар доккха хӀума долуш ду. Ӏаж мерза бу олий, дуккха нах хьагӀерташ, тӀаккха къийса а къуьйсуш дӀа а хьо. ХӀара беркат ду-кх Шамсудих даьлларг. Дела реза хила цунна, юьртан оьшуш кӀант вара иза. Дала декъал войла. Цуьнан да Шамхан Нохч-ГӀалгӀай Республикан кооперативный бахаман урхаллехь куьйгалхочу даржехь болх бина вара. Бакъ долуш, цуьнан дикалла евзинчул тӀаьхьа сурсаташ юхкучу туьканийн терхеш тӀехь ЖаӀу Чабан цӀе йолу шурийн сурсаташ мел го Шамсудин оьзда вас дуьхьал хӀутту. ХӀо юьрта юккъехь лаьтташ ду-кх вай, и дӀалаьтташ йолу эцу туьканахь 50 стагана белхан меттигаш догӀуна йолуш, юьртахь догӀуна, доккха хӀума ма ду и догӀу. Чабан аьлла туька ю, догӀу йоккха туька йина цо юьртахошна. Цу чохь массо а тайпа продукташ ю, молочный продукташ ю, важа продукташ ю, по приемлемым ценам олу-кх вай цунах. Ткъа тахана халахеташ делахь, Якубов Шамсуди воцуш ву вайца. Ямарчу ковид цамгаро лаьцна, 2020-чу шарахь, хӀутасур беттан 13-чу дийнахь дӀакхелхина иза. Дуьнен чу ша кӀеззиг яьккхинчу ханна шех лаьцна дийца дуккха а диканаш дитина Шамсудис. Заманца хийцалуш ду адамийн хьелаш, мел доккха дарж хиларх, адамаллин даржера хийца ца луш воцчарах вара Шамсуди. Иштта наха шайца дӀахьо дуьненан марзо, бастоккху дахар. Иза дӀаваларца Нохчийчоьнна хилла ца Ӏаш, боккха эшам хилла ерриге Кавказна. АллахӀ Дала гечдойла цунна.